colors, түстер. Emerald. Көк жасыл. Emerald. Light green. Ашық жасыл. Light green. Khaki. Көкшіл, сұр. Khaki. Coral. Қып-қызыл. Coral. Scarlet. Алқызыл. Scarlet. Maroon. Қою қызыл. Maroon. Lilac. Ақшыл көк. Lilac. Golden. Алтын. Golden. Silver. Күміс. Silver. Bronze. Қола. Bronze. Copper. Мыс. Copper. Turquoise. Көгілдір. Turquoise. Olive. Сарғыш түс. Olive. Mint. Жалбыз түсі. Mint. Creamy. Ақ сары түс. Creamy. Beige. Қоңыр сарғыш түс. Beige. Ivory. Піл сүйегі түсі. Ivory. Назарларыңызға үлкен рахмет. Видео ұнаған болса, лүпіл басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар.